Chalo. Ye. Buka tu papu. Etu prayer meeting ase tu, ite ai. Colony te. Sunday hoi kena church bishi bon hoi kena Isor kotha huni bole mon jai le bi na pari kena ekdam dikdar. Aibi ready kuribi am apnar karne oi. Leather jacket kali second hand te kin kena ase, etu lagabi. Aru ready kuri kena jabo. Kata asa ha apni bi. Na jabo, na jabo. Am aha piche te etu sati khan ke phone kuri kena mudu khai thakibi de. Sunday ase. Etu janibi. Aise. Ye mo sabile phizir phizir inga dimag na khan to. Newspaper te bi likhi kena ase we. Mota khan ghor te bohibole mon nai. Reason tu maiki khan phizir phizir dimag khai koi kena. Jokes mari ase ilom ni. Jokes tu iman he mari ni. Jase ami. Jai kena aibe. Chip chap jai kena aibe. Dimag na khai jai. Sabile bi jaise, moja ase to. Ei, oi, ye, isho. Ahibi ghor te jaldi. Orvong baba bi mati kena ahibi. Ami sob ready kuri kena ase ha, sponsor jam kuribo to. Aji to ami bi leather jacket lagai kena ekdam chokra nishina boha ase, music bi rocks hoi. Rock gana bajai kena. Aji to ami khan rock kuribo, jaldi ahibi na lockdown te, time pass hoile bi kuribo ha. Sure. Khaisai, oh khaisai. Aji to rockstar. Ekdam khatarnak. Mudu sudu to ani ase bisharan sab bangari. Enjoy kuribo na aji to. Hayo, hayo. Late to hwa nai ola. Ram quarter kinibole ja. Dam to hayo lockdown te te quarter to 500 hoise koi kena. Local store te jai kena etu local wine 50 rupees pra ani ase. Etu jai kena etu kunba konda mas chutney banabi na. Ami etu preparation kuribo. Thik time te aise to ami rum quarter expect kuri kena buya to. Hoile bi eku nohoi, adjustment. Sometimes tu etu lockdown te tu manu khan tu etu mudu bi napai koi kena ekdam mon dukh. Ami khan tu at least local hoile bi pai kena enjoy kuribo. Chor, boka to. Etu playing cards ani bi shuru kuri lobo moi khan. Etu kiba bi aha nai, Narola baba bi aha nai o. Etu cards to ami pra bhag kuribo. Hoile bi huni bi. Ghor te lockdown te 2 mohina boha to. Maiki to morning sam. Kumaile bi kiman kumabo. Pack pack kora to adjust kuribole napari kena ami to aji ola to ekdom khushi. Hoile bi etu tar janise koile to aji to ami to jaise de. Bia napai de, ami to ekdom rukhibole napari kene na. Ale, ekdom strong. Local wine ani bi, khai, apni la glass bi dibi na. Self serve, self serve. Sure. Hoile bi huni bi. Maiki khan bi ekta kotha bujibo lage. Mota khan kiman morom kurile bi nadikhai tu. Hodai complain, ami tai ke morom nakure koi kena complain he complain. Morom nakure koile tu ami tar lade shadi bi nakuribo tu. Maiki khan bi etu bujibo lage, understanding tu thakibo lage. Are, au laga kotha wala nishina hoi ase to, understanding hua to. Rongson laga, baba laga accent to olai ase to. Hoile bi Rongson baba ke bi ebar phone kuri kena matibi to. Aya kale te, aya ma. Apnar khan tu start kuri luishi to, amar naha tam de. Aya, amar tu thambol aro etu shakar kini bole. Rapchan dukan de khori kena, aro Sanju dukan de khori kena. 50 de pangsta hi dibo koina etu khobor di ase de. Apnar khan bi stock di rakhi na rakhibe. Lockdown tu kiman tak extend kuribo nijani tu na. Tok pelai nai ro amar. Pack ekta banai dibi to. Timing to cholaile bhal asile apni bi Rongson papa to. Piri ekta cholai kena aibo, chai kena boi thakibi. Are to poka to papa. Lighter to chule bi na chule to. Morning, evening, dal, excuse eating. I'm so fed up of this lockdown. I think I'm drunk. The English in me is coming out. Terika itu local wine. This is letting my English to come out and speak. I cannot digest. Itu ki hisab ase ho? Moka to jai thakibo, maiki bi ghor te ahi kena thakibo pare. Next time log pabo. Itu ki hisab ase ho? Itu tu piche te faisla kuribo tu. Okay. Arvang baba, bohibi, bohibi, eku nohoi, bohibi. Bhat sat hoile bi khai kena jabi. Aji tu ami bi ama ekta ase. Church tu ekdom jabole mon jaile bi itu corona hoa pra church bi bon kuri kena social distance kuribole. Hoile bi ami itu kobole mon ja tu, itu question kuribole mon ja tu. Church tu bon kurishe. Hoile bi mudu ghor tu ite tak bon nokuri kena itu ki kuri ase ho? Itu women society aru itu colony youth khan itu strict action lobo lage. Local mudu ghor te ani kena ghor bi mudu nishina gunda ase. Rukhibi, buka to baba rukhibi, ami ke kotha kobo dibi. Ami khan yate Isor kotha hunibole mon jai kena bohile bi church bi bon hoi kena Bible te koa nishina. Last Isor ahibole time te tu itu Isor kotha bi hari jabo. Hunibole mon thakile bi Isor kotha koa manu bi napai jabo. Enka koa ase hoile bi apni khan mudu tu kot pra pai kena ane ase ho? Itu abi tu kobole bi mon nai hoile bi mudu ghor tu tala maribo lage. Aru itu kotha tu yate luibi, dimag thakile tu lui kena yate bi rakhibi, yate bi rakhibi. Mudu pra apnar khan ke kha ase de, apni pra mudu ke kha nohoi. Aru itu Rongson baba bi tamul tu khai kena dat tu kuntu ase bi najane hoise, hoile bi tamul bi control kuribi. Ami tu imane kobo aji tu. Hoile bi ene bujibole ase, koa khan tu bujibo. Aru ekta last, ami la ghor te ahi kena enka mudu shudu khabole enka niyom shiyom nakuribi. Bia pa ase, hoile bi ami jani ase. Hoile bi ahibole ase koile tu Amul chini hoile bi lui kena ahi kena cha hoile bi khabi. Ghor te Amul chini bi nai. Aya ma, Aunty Narola. Aya, first of all, itu bishi thanks kuri ase apnar khan itu 29,000 subscribers pa to. Second to, apnar khan itu right hand side te bell notification ase na, itu click kuribi na. So, people who have subscribed and who wants to subscribe, please, okay, do not forget to click on the bell icon so that you get notification whenever I post a new video. Please go ahead and do it. I really need your help. I really need your support. Thank you.